Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg, zoo siab hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej, kuv yuav coj caw nej los koom ib txoj neej neeg ntawm no. Txoj neej neeg ntawm no yog tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab Npos Kaub tuaj. Koj kuj hais tias kom kuv muab koj txoj neej neeg no tham rau peb mloog, txhawm rau cov me tub me ntxhais uas mus ua hauj lwm rau Suav kom ceev faj tsam pliag pliag maj lub maib li koj. Yog li ntawd kuv coj caw kuv ib tsoom niam tsoom txiv los koom kuv txoj neej neeg ntawm no. Yog nej cov coj cai tsoom hlob tsis nyiam thov cia nej mus mloog nyob rau lwm zaj. Txwv tsis pub cov me nyuam hnub nyoog tsis tau nto 18 xyoo los nrog mloog ua ke. Xyoo no kuv niam peb cov nplej tsis siav zoo li, ces kuv niam thiaj hais tias kom kuv mus nrhiav hauj lwm ua seb pom laib nyiaj coj los yuav nplej rau peb noj. Ces xyoo no ho muaj ib co Suav lawv ho tuaj taab tau ib lub niag chaw ua hauj lwm nyob ze rau ntawm peb thiab mus li ib tav su kev xwb. Yog caij tsheb no ces mus ib nyuag pliag xwb twb txog lawm. Ces kuv thiaj li mus nrhiav hauj lwm txog puag nram Suav, ces kuv ho txawj lus Suav ua me ntsis me ntsis thiab. Ces cov Suav thiaj li yuav kuv ua hauj lwm, kuv mas kuv yog ib tug me ntxhais uas yuag yuag siab siab. Ces muab hais txog tias kom Hmoob yuav kuv mus ua poj niam no mas Hmoob muaj tsam tib kuv thiab, vim rau qhov kuv yog ib tug neeg tsis tshua muaj nqaij. Ho yog mab Suav no mas lawv yeej nyiam nyiam thiab, ces txawm muaj ib co Suav lawv nyiam nyiam kuv los kuv yeej tsis nyiam lawv, kuv yeej tsis xav nrog lawv hais lus vim rau qhov kuv yeej tsis nyiam tham Suav li. Ces ua cas kuv mus nrog lub npaum li xav Suav ntawm no nyob tau peb lub hlis diam. Ces kuv khwv khwv cov Suav hauv lawm na, kuv yeej tsis ntshai cov Suav hauv li lawm, cov Suav los lawv yeej hais lus tab tawb kuv los kuv yeej tsis nco qab ntshai, cov Suav los cov Suav kuj tsis thab yuav ua li cas thiab. Tab sis ua cas hnub ntawd ces lawv txawm hais kuv tias kom kuv ua ib co kob tuam rau peb noj. Ces kuv twb rau dej thiab hlais qij hlais dos tej tsoo qhiav tej txhua nrho rau ntawm lub laug cam lawm, ces kuv ho ub zoo nkaus li kuv xav mus tawm rooj. Txhua txhua zaus no mas peb noj tej nyuag khoom no mas noj tag tsis ua li cas li, ces npaj no kuv txawm mus tawm rooj los txog cas kuv los ntse tau ib tais kuab tiaum rau ntawd noj, ces kuv noj tais kuab tiaum ntawd tag nrho, ces lawv ho noj tag lawm thiab, ces kuv mus da dej. Ua cas kuv mus da dej tag es kuv los pw na, o, kuv xav xav cuag li. Kuv pom dheev tej Suav los kiag ntawm kuv ib sab xwb mas kuv lub siab mas dhia tig toog tig toog. Ho kuv xav hais tias ntuj, ntshe tus Suav no yuav zoo npaum li cas, ntshe yuav ua zoo nyob heev, ntshe yuav zoo npaum li cas lauj. Kuv lub siab mas dhia pig poog ib ce fws tag ib ce fws tuaj. Kuv ob lub qhov muag ces liab ploog xwb lauj, ces txawm los kiag ib tug tub hluas Suav. Tus Suav no no mas nws tsis yog hom Suav los laus lawm, nws yog cov yus tsis paub tias xyov nws puas tau muaj poj niam tab sis nws hais tias nws tsis tau muaj poj niam thiab nws yog ib tug zoo zoo nraug thiab os. Ces nws nkag kiag los ntawm kuv ces nws hais kuv tias ua kuab tiaum tag los tsis tau, yog tsis tau no ua ib tais rau kuv noj. Ces ua yog nws los kiag ces nws los tom kuv hoob lawm. Mas tej zaum tus Suav no yog tus rau tshuaj rau kuv ntag, nws los rau tom kuv hoob lawm ces nws hais li ntawd rau kuv ces kuv txawm teb nws hais tias, ub, hauv kuv hoob no tsis muaj, yog koj yuav noj ces mus tom qhov chav ua hauj lwm chav noj mov tod thiaj muaj. Ces nws txawm hais tias es yog li no koj puas muaj dej haus? Kuv tias dej kuv tshuav kawg. Ces tus Suav yuav luag mus ces kuv hais tus Suav tias koj txhob rawm mus, koj los kuv hais koj. Ces tus Suav cia li muab qhov rooj kaw kiag. Ces tus Suav no tig loo los ces tus Suav hais tias koj hais kuv dab tsi? Ces kuv hais tus Suav tias ub, puas yog pos tas nej leej twg rau tshuaj rau hauv kuv cov fawm es kuv noj tag kuv thiaj zoo li no? Tus Suav hais tias koj zoo li cas? Ces kuv hais tias tsis txhob tham dab tsi ntau, kuv nyob tsis tau lawm tam sim no. Ces tus Suav tias o, koj nyob tsis tau puas xav tau neeg coj los pab koj? Kuv hais tus Suav tias yog, kuv tab tom xav li koj ntag. Ces ua yog kuv cia li mus khawm nkaus tus Suav ntawd ces kuv cia li mus plhws tus Suav ntawd tej me xub ntiag tej me caj qwb. Kuv cia li mus plhws nws tej me pob tw muab nws hle tsho kiag, kuv cia li muab nws hle ris kiag ces kuv cia muab nws hle hlo ris me thiab ces ua cas tus Suav qhov khoom nrov npeeg tuaj ces ua yog zoo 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 kuv siab ces tus Suav los cia li muab kuv zuaj muab kuv xuas ces wb sib niaj sib hnia sib hnia sib xuas sib xuas ces kuv nyob tsis tau li ces Ob, yog tseem xuas ntau qhov no thiab ces ntshe kuv ib ce kawg ua hluav xwb lauj. Kuv thiaj muab tus Suav ntawm no pw nthi rau ntawm txaj ces kuv nce hlo tuaj sab saud. Yeej tsis tau nrog dua ib tug hluas nraug pw li na, es cia li xav txog hais tias yuav ua xwb tsis ua mas tsis tau, ces kuv cia li muab tus Suav no pw nthi rau sab saud. Ces kuv cia li rau ntua muab tus Suav qhov khoom ntsaws kiag rau kuv qhov ces kuv cia li tib tsij ua nws kuv txoj sia yuav luag tu ho, ua rau kuv hnov kuv lub pob tais tu nrho nrhawj no ces ua yog thaub Suav cia li qw ib zaj thiab ces thaub Suav wb cia li sib ua sib ua sib ua ces niag Suav muab kuv pw nthi sab hauv ces niag Suav maj mam tshiav mas ua yog zoo nyob thiab tsis zoo nyob los kuv xav muab tus Suav ntawm no nqos kiag rau hauv plab ho kuv xav kom tus Suav tej me khoom nkag kom tag nrho rau hauv ces niag Suav muab kuv ua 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 ua, ntshe wb sib ua li 30 tawm nas this thiab lauj, vim rau qhov tias Suav no mas ntshe Suav tuaj ua hauj lwm ces ntshe Suav noj cov khoom, noj cov tshuaj es khoom tsis sawv los yog ua cas thiab. Tus khoom yeej sawv lawm tab sis nws yeej ua tsis txawj laib li thiab ces wb sib ua sib ua sib ua ces wb ua tag 30 tawm nas this tag nrho ces tus Suav mus kiag lawm ces kuv sawv tsees da dej. Kuv da dej tag nrho, ua cas kuv lub siab mas nyob tsis qab li thiab, zoo li yeej tsis tau zoo siab, tsis tau txaus siab li ntag, ib ce ces kub lug xwb yeej xav ua tas li xwb. Ces tom thawj kuv pom kiag Hmoob ib tug txiv los nqis plhuav tsheb ces kuv co tes nto rau Hmoob tus txiv tias los tom no kuv hais koj seb. Ces Hmoob tus txiv no, no mas peb yeej sib sib khawm thiab, Hmoob tus txiv no mas zoo zoo nraug, nws nyuam qhuav muaj ob tug me nyuam xwb. Nws los kiag hauv kuv chav nws hais kuv tias noog, koj hais kuv dab tsi, muaj dab tsi? Kuv mus muab qhov rooj kaw kiag kuv hais rau Hmoob tus txiv no hais tias ab tij laug, kuv tsis paub hais tias xyov yog vim li cas li ntshe cov Suav no tso tshuaj tawv nruj rau kuv lawm. Rau qhov hais tias ua cas kuv yuav mus xav tag npaum li no tij laug, koj puas paub yuav keb qhais li cas? Ces Hmoob tus txiv hais kuv hais tias ub, yog li ko no ntshe muaj neeg tso tshuaj rau koj lawm tiag pob. Ces Hmoob tus txiv tias koj puas kam cia kuv keb qhais? Hmoob tus txiv no, no mas nws ho ntshai ntshai tsam nws tau mob thiab ces nws yeej muaj rawv ib co hnab looj na. Ces nws cia li hais tias ub, yog koj hais li ko kuv los yeej xav lawm thiab, peb txiv neej mas hnov tsis tau poj niam hais li koj li. Nws cia li hle hlo nws lub ris nrov npeeg ces nws muab lub hnab los looj tshuaj tshuaj rau ces nws hais tias pw, pw kuv keb qhais koj. Kuv pw nthi nrhab ceg kuv, Hmoob tus txiv muab kuv ua kiag nthawv tsuag tsuag ob peb teg tag nrho. Zoo kuv nyob heev lawm lauj, yeej tsis zoo kuv lub pob khaus li, kuv mas tsuas hnov tias zoo nyob li zoo nyob xwb, ua tag xav kom ua dua xwb. Tus Hmoob ntawm no ces nws looj hnab ces nws ua tsuag tsuag tag los kuv yeej tsis zoo siab li. Kuv hais rau tus Hmoob no hais tias tsis tau na, koj pheej looj hnab li koj kuv tsis kam na, koj looj hnab koj tsis txog kuv qhov chaw zoo nyob na. Kuv xav kom koj muab lub hnab ntawm koj hle na. Tus Hmoob tias ub, kuv ntshai tsam koj muaj mob na. Kuv tias kuv yeej tsis muaj mob na, kuv yeej tsis tau nrog dua leej twg pw los kuv yeej tsis muaj mob na. Kuv tsis qhia tias kuv nyuam qhuav deev tus Suav tag thiab os. Ces tus Hmoob tias yog li no es kuv looj hnab li no koj tsis zoo siab los? Kuv tias koj looj hnab mas kuv tsis zoo siab. Hais txog noj nqaij lawm xav noj qhov qab xwb, yog sib ua lawm xav kom tsis txhob looj hnab. Ces kuv thiaj muab nws lub hnab ntawm no hle kiag pov tseg tag nrho, muab dej ntxuav kiag nws tag nrho. Kuv hais tias ua, ua tso tsis txhob es nim no looj hnab lawm. Tus Hmoob ntawm no rov loo muab kuv xyuas kiag ib teg pov khawv nkaus os. Thib no nws ua thej thib ob no mas nws tshem nws lub hnab lawm thiab mas zoo nyob tiag tiag li lauj. Hmoob tus txiv ntawm no los ntsaj laws kuv los ntsaj laws xwb. Npaj no wb sib ua ntev khua na, vim rau qhov tias wb nyuam qhuav sib ua ib teg tag ces wb sib ua ntev khua ces kuv cia li hnov kiag hais tias, o, kuv los zoo li kuv muaj qhov yuav los lawm thiab lauj. Ces wb cia li, kuv los kuv ua tus Hmoob heev, tus Hmoob los tus Hmoob ua kuv heev. Wb sib ua sib ua sib ua tag nrho, zoo siab dhau heev lawm. Kuv xam maj muab nkawd, rau nkawd ua peb teg no tag twb tsis zoo kuv lub siab npaum li cas. Ua cas hmo no kuv los pw, kuv xav pes tsawg los yeej yuav tsum yog kuv raug tshuaj lawm xwb, yog kuv tsis raug tshuaj kuv yeej tsis khau tag npaum li no. Ces kuv pw los kuv txhais tes mas lij rawv xwb lauj. Kuv cev tes maj mam mus kov kuv lub me Phias dej tus me ntiv tes maj mam kov saum kuv lub me qaum pawj, maj mam kov ntawm kuv tus me ntsis pleb mas cas yuav mus rhiab zoo mloog tag npaum no. Hmo no kuv xam maj kov ib leeg, kuv cia li tib kov tib kov es kuv cia li ntsaj kuv a a no ib hmos li lauj. Kuv kov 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 ces a yuav kaj ntug lawm ces Suav los tsa kom sawv mus ua tshais. Ces kuv sawv mus ua tshais tsuag tsuag ces kuv nyob tsis tus li lauj, kuv lub siab mas ntxhi chis rau txoj kev sib ua xwb. Ces kuv thiaj li ua mov tsuag tsuag tag ces kuv thiaj hais rau Hmoob tus txiv tsev ntawm no hais tias kuv pom ib tsob kua txob nyob rau puag pem lawv cov teb nplej pem. Tsob kua txob ntawd mas hnub i kuv mus huv xov tooj es kuv pom, yog koj kam no koj ua kuv luag wb mus de tsob kua txob ntawd. Hmoob tus txiv ntawm no thiaj hais kuv hais tias mus los tau kawg, mus wb mus. Ces kuv thiaj li nrog Hmoob tus txiv no wb thiaj li caij lub tsheb mos taus mus txog rau puag tom ib ncua kev deb tsawv ces wb thiaj nce rau saum lawv cov teb. Lawv cov teb no ces lawv muab nplej tag es lawv mus tsev lawm es tshuav cov kua txob es lawv cog rau ntawm tej qab vaj tsib taug ntawd xwb. Tiag tiag mas kua txob peb yeej muaj noj tab sis kuv xav coj tus txiv tsev no rov qab coj mus wb mus sib xyuas pem lawv cov hav quav nyab xwb. Ces thaum wb mus txog pem lawv cov hav quav nyab ces lawv tus txiv hais rau kuv tias, Noob, es kua txob nyob qhov twg? Kuv tias kua txob nyob tom lawv lub tsev tod. Tab sis tij laug, wb pw ntawm cov hav quav nyab no sib tham ib pliag wb mam li mus yom. Nws hais tias ua li koj cov tshuaj nag hmo rov qab huam lawm los? Kuv tias kuv tsis paub tias yog tshuaj huam los tsis huam tab sis zoo nkaus li kuv xav xav nrog koj sib ua lawm thiab. Ces tus Hmoob ntawm no wb ob leeg thiaj mus thob thob kiag tau ib qho hav quav nyab. Ob, lawv daim teb no mas muaj ib co nroj lawv muab nplej tag lawm, cov quav nplej yog cov qis qis lawm, cov nroj mas siab li txij duav txij hauv siab tej ntau cua ntxiag xwb, yeej tsis muaj txog ib tug neeg es yuav tuaj txog ntawm tej teb no li lauj. Ces wb los pw nthi. Tus Hmoob ntawm no thiaj mam li maj mam muab kuv yaim, yaim nas ntsis ntiv taw ti nkaus pem qhov ncauj, yaim los noj kuv tej mis ob yog. Nws maj mam muab kuv xuas. Nws hais kuv hais tias kuv ua koj teg no tag ces koj yeej tsis nqhis txiv neej li lawm. Thib no ces nws ua kuv ces nws thiaj txawm ua zoo nyob tiag tiag li lauj. Thib no ces nws cia li muab kuv ob txhais ko taw kwv hlo saum xub pwg. Nws rau ntua nws tus me kwv ntxawg los tshom kuv lub me kwj ha ces nws tib tshiav tib tshiav tib tshiav tso nkag plaws mas kuv ceeb tib plhaw, nws rov qab thau kiag los tib tshiav tib tshiav tso nkag plaws kuv ceeb tib plhaw ces nws ua ob peb teg li ntawd tag nrho ces nws hais kuv tias npaj siab tos na, thib no kuv yuav tso rau hauv koj ntag na. Ces npaj no nws thiaj li muab kuv xyuas, wb sib xyuas puag thaum 12 moos los txog ntua 1 moos, wb ua ib xuam moos nkaus. Ua zoj thaj tom pob tw tuaj, ua zoj thaj sawv, ua zoj thaj li ub li no, ua txhua txhua thaj li lawm lauj. Ua ntsais ua pob tw, ua thaj aub los nws yeej ua tag nrho ces nws thiaj mam ua ces nws muab kuv aim tag thib no ces zoo zoo nyob thib no tag nrho ces wb de cov kua txob tag ces wb los tsev lawm na, wb los tsev lawm ces lawv tus txiv muab kuv xyuas npaj no, muab xyuas hnyav tshaj plaws ces ua rau kuv cia li plam plaws txog niag kev khaum lawm. Ces dhau qhov ntawd los ces kuv rov qab los nrog Suav nyob ces kuv cia li ntshai ntshai noj tej khoom uas Suav muab coj los cia ntawd rau kuv noj. Yog kuv yuav noj ces kuv ua kiag tshiab tshiab es kuv noj tag nrho ces kuv tsum xwb. Ces Hmoob tus txiv ntawm no rov qab los thov nrog kuv pw los zoo nkaus li kuv cia li muaj siab rau Hmoob tus txiv no lawm ces wb thiaj li sib deev sib deev los txog ntua rau qhov lub npaum li xav no tag es nyias mus nyias tsev lawm es kuv thiaj li tsis tau nrog Hmoob tus txiv no sib ua lawm xwb. Yog li no kuv hais rau peb ib tsoom viv ncaus hais tias mus ua hauj lwm rau tej npaum li xav Suav yuav tsum ceev faj thiab nawb mog. Yog li no kuv coj caw nej peb los koom txoj neej neeg li no xwb, ua tsaug rau nej cov nrog kuv mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab sawv daws nyob zoo.